ዋጋኺ ክቡር እዩ ወርቃዊት ናጽነት ፍረ ናይ ቃልስ እዩ ናይ 30 ዓመት ታሪኽኺ ድሙቕ እዩ ኣቲ ወርሒ ግንቦት ብርሃም ኮይኑ ተገፊፉ ጽልማት ዮሃና ኢለኤሬ ዮሃና ልደትኪ ፋኑስ ተውሊዓ ካብ ጸላሙቲኺ Your price is precious more than liberty The fruit of 30 years of struggle Your history shines in May The darkness faded and the light appeared Congratulations Eritrea on your birthday You lit the lantern and emerged from the dark Werqawit Natsnet ቁርዓት መንነትና ሕያው ናጽነትና ወህስነት ሰላምና ዮሃና ኤርትራ ዮሃና ሕዝብና ሓደ ልቢ ሓደ ህዝቢ ኮይኑ ዋልታና ሃገር ኣብ ስደት ኣብ ዓቢ ኣብ ዘለዎ ይንበር ስምኪ እዩ ስሙ ዝጽውዕ ብሃበን ኤርትራዊ ክብል ዝኾር ዘይደንን ስለዝኾነ እዩ ዋጋኢ ኣዝዩ ረዚን ወትሩን ዘከሮ ዋጋ ናይ ናጽነት ኣብ ልብና ገርና ሕድሪ ናይ ሰማዕታት ምብስዓና ሓድስ ሕጂ እውን ደጊምና ሃገርና ክትዕንበብ ቃልናዳ ሓደስና ዮሃና ደቂ ኤረይ ሕብሓ ኣብ ፀሓና One heart, one people, the shield of our nation Whether in the diaspora or at home Your name is the name we call with pride To be Eritrean is to stand tall, never bowing This is why your price is so immense Let us always remember the cost of freedom Keeping the martyrs' legacy in our hearts We renew our oath once again For our nation to flourish We give our word Congratulations Children of Eritrea We have made it ካብ ራስ ቀሳር ክሳብ ራስ ዱሜራ ህዝቢ ተሓጉሱ ብሓንቲ እንዚራ ሰማይ ተሰሊሙ ብሕብሪ ባንዴራ ቦድናኺ ሓጎስ ተመልዩ ዕዝትኺ ኤርትራ From Ras Kasar to Ras Dumera The people rejoice with a single lion The sky is decorated with the colors of the flag Your streets are filled with joy Oh Eritrea ገዳን ተንኰልን ሽርሒን ተተገብረ ጽንዓትና ዋልታ እዩ ዘላይ ዘፈረ እቲ ዓቢ ብራህት ጽባሕ ንክንበጽኦ ብርሃት ዜዳውና ልምዓት ላክንሰርሖ ከመላዲጋና ክልፊ መሬትና ብፍልፈት ክህለት ንኡስ ወለዶና ሳላና ትለትዮ እያብ ጀጋኑና ዮሃና ነዲደን ዮሃና ዮሬራ Despite the sanctions and the hidden plots Our resilience is the shield that shamed the foe The great heights we shall reach tomorrow With the sweat of our hands we build our future Our dams will fill, our land will turn green Our youth will be built with knowledge Thanks to independence, the gift of our hero ዮሃና, children of Rim ዮሃና our Werqawit Natsnet
ናጽነት ኩልሃውዝ መንነትና ወርቃዊት ናጽነት ውሕስነት ሰላምና ዮሐና ኤርትራም ዮሐና ወርቃዊት ናጽነት በደም ዝተዋሕሰት ተስፋ ኩሉ ኮይና ብርሃን ዘወለት አይፈሉድ ከይበልና ብወዝመተት በኩር ሕይወት ብዩ ታሪኽ ስትሓንዘ እድሪ ሰማዕታትና ብልብና ሒዝና ዓርት ከኖሁ ሓስቃምና ብስራሕና ነልብዓት ንሰርሕ በሲ ምርኮርሳ ዓዋት ዝኣፋሽዩ ዘላለን መስሙርና ወትሩ ይዘከው ስማታት ሃገርና ወትሩ ይደበሱ ስንኩላል የሕዋትና ክብሪ ይብፅሓዮ ሰራዊት ሕድርና Golden independence secured with blood, the hope of all, the light of our world. History was built on precious lives, keeping the martyrs' legacy in our hearts, securing liberty. Our word is in our work, developing our land through self-reliance. Victory to the masses is our eternal answer. August when them bad Asmara